Nay na nay na, nay na nay na, nay na nay na. Oh na nay nay na nay na, nay na nay na, na na nay na. Nay na nay na, nay na nay na, nay na nay na. Oh na nay nay na nay na, nay na nay na, na na nay na. Nay na nay na, nay na nay na, nay na nay na. Oh na nay nay na nay na, nay na nay na, na na nay na. Nay na nay na, nay na nay na, nay na nay na.